salah satu tips agar anakan burung gitu ya tidak ngangkang, di dalam glodok ini saya berikan streaming yang terbuat dari kawat. Nah, jadi seperti itu tuh, ada streaming dari kawat yang saya potong dan saya letakkan di alas glodok tempat bertelur burung. Jadi selain telurnya kan tidak menggelinding gitu ya, tidak mudah pecah, juga besok kalau menetas begitu anaknya tidak ngangkang gitu, bisa lebih sehat kan, kakinya tidak bengkok dan sebagainya. Dan ketika bertelur begitu, telurnya juga bisa diirami dengan lebih baik, dengan lebih sempurna, dan tingkat menetasnya itu juga lebih akan baik juga.